Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kanam nang Domingo ning pamanyubling mebie. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Jose Pepe Ison, Chris and Rona Gomez and family, Sally Francisco Seller and family, Vincent and Angelica Torres and family. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Kim Howell Manarang. Special intention, Deeds Enita David and family, Christian Mateo, Engineer Jesus Munsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ada Ronesa Lau, Corazon Rivera and family, Ning Torres, Gemma Lumba, Rainier Martin Macalino. Para king malalagwang kapaldanan da ri Megan Centeno, Felipe at Corazon Pajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Susan Simbillo, Father Sotero Yutuk, Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Emiliano Pinlac Jr., Marion Torres, Natividad Perez, Ranilo Dirit, Belia Trinidad, Michael Alfaro, Rosel Montemayor, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Aida Ocampo, Regan Paul Macalino. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa da ri Domingo Sr., Lisel, Domingo Jr., Alfredo Sr., Barbara Angel, Zenon, Elisor Jr., Elizabeth, Inocencio, Rodrigo, Felisa, Iluminada, Jaime, Jeneline Prial, Corazon, Alvin, Victoria, Kevin, Cleope Sr., at ding maldang kaladwa king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pung Reverendo Padre Daniel Baul. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing lugud daratang ibat king Dios, at ing balang metung a lulugud, mibait yang ibat king Dios, at kilala ne ing Dios. Mananu na sanang i Jesus ing Anak ning Dios, a pepakilala king lugud ning Dios kekatamu, manatili yang parati kekayu. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniting kanam nang Domingo ning pamanyubling mebie, ing Ginu pakapanabilin nang masalese kekatamu ing mikakalugud tamu. Antimo nung makananu na katamung liguran. Karing panaun a nung nukarin meging maimut tamu king lugud, anyawaran tamu ing kapatawaran ning Ginu. Ginung Jesus, liguran mu kami antimo nung makananu na kang liguran ning Ibpa, Ginu pakalulu. Jesucristo, ing dalan ning pamaglugud mu kekami, ya ing pamidaun king bie mu alang-alang kekami. Bustan mung mie kami para king metung at metung, Kristo pakalulu. Ginung Jesus, kaluguran mu ring maina, ding palpikasala, ding masakit luguran. Ibuklat mu ing lugud mi at gawan mung kawangis ning keka, Ginu pakalulu. King kekang kayapan, patawaran mu kami, O Ginu, at gawan mung katangian mi ing makatagulaling a lugud. Ikeng kekang balayan, tairan mu kami, painturu king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios, lugud ing lagyu mu, at pepakilala mu ing sabla nang degulan, inyang tinubud me ing bugtung mung Anak king yatu, at pepaintulutan meng maging sakripisyung milalako karing kekaming kasalanan. Kapamilatan nang Jesus a mamaus kakaluguran kekami, pasiknangan mu ing lugud mi. Bustan mung iti ya ing parating tauli ming amanu, at ipamie ming alang bayad, kalupa ning keka. Manatili ke sanang parati king lugud mu, at luguran mi ya ing balang metung at metung, antimo nung makananu na keng liguran Jesus, a Ginu mi mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Inyang atyu ne kilub ning bale nang Cornelio i Pedro, selubungan neng Cornelio at sini Claudia at dinuku arapan na. Dapot telakad neng Pedro. Tikdo ka, ngana keya. Uling aku mismu, metung kung taung mistula. Nganang migsalitang Pedro, Ngeni ku tune akilala nung makananung ing Dios e ya biasang mangabiran kenu man. Ing ninumang taung atin takut king Dios at daraptan na ing matulid, iti mangaintulid yang matanggap king Dios. Kabang magsalita ya i Pedro, ing Espiritu Santo tinipa ya karing sablang makiramdam king keyang pamanaral. Ding talasalpantayang Judio a menibatan karin Jopa, kambe nang Pedro, pigmulalan da bakit ing Dios tigtug nya naman karing paganu ing Espiritu Santo. Uling dimdam da lang magsalitang miyayaliwang amanu at pupuri king degulan ning Dios. Kanita nganang Pedro, Tinggap da naman ding taung deti ing Espiritu Santo, antimo nung makananu tayang tinggap. Ninu mo ngeni ing magkait binyag king danum karing taung deti, ngening ila kalupa tala namang tinanggap king Espiritu Santo? Inya inutus nang mangabinyag la king lagyu nang Jesucristo. Kaybat na nita, inawad da keya ing manatili yang kayabe ra karing mapilan pang aldo. Ing amanu ning Ginu. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uling makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel, e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung kakaluguran, mikakalugud tamu, uling manibatan king Dios ing lugud. Ing ninumang lulugud, anak ne ning Dios, at akikilala ne ing Dios. Ing e lulugud, e ne akikilala ing Dios, uling ing Dios lugud ya. Pepakit na ning Dios ing lugud na kekatamu, inyang tinubud ne ing bugtung nang Anak, ban mikabie tamu king kapamilatan na. Iti ya ing lugud, e uling kaluguran taya ing Dios, nune itamu ding liguran na, inyang tinubud ne ing keyang Anak, ban manatbus king kasalanan tamu. Ing amanu ning Ginu. Lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku. Luguran ning Ibpa ku, at ikaming adua manuknangan kekeya. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Juan. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Nung makananu na kung liguran ning Ibpa, makanyan da kayu namang liguran. Manatili ko king lugud ku. Nung tutupad kayu karing utus ku, manatili kayu king lugud ku. Antimo nung makananu kung tutupad karing utus nang Ibpa ku, at manatili ku king lugud na. Sinabi ku la kekayu reting bage, ban ing tula ku manatili kekayu, at ing tula yu miganap. Iti ya ing utus ku, mikakalugud kayu, antimo ing pamaglugud ku kekayu. Ala nang lugud a maigit pa mu sana kesa ketang idaun ne ning metung a tau ing bie na para karing kakaluguran na. Ikayu, kakaluguran da kayu nung tuparan yu la ring utus ku. E ra na kayu ausan alipan, uling e na balu ning alipan ing daraptan ning ginu na. Inya, inaus da kayung kakaluguran, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. E yu ku pinili, nune aku ing memili at mitubud kekayu, ban lumual kayu at pasipamunga karing bungang manatili. King uli na niti, nanu man ing aduan yu king Ibpa king lagyu ku, ibie na kekayu. Iti ya ing yuyutus ku kekayu, mikakalugud kayu." Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Pasibayu pu, mayap a abak kekongan. Balaku pu sana alang makaing simba, uling kaibat-ibat pa mu ing piesta. Dapot mali ku pala. Uling nandin itang mumunang misa, asmu karakal ding sinimba, at makanyan mu naman pu ngeni, dakal la naman ding sinimba. Kumusta pu ing piesta? Mesambut na. Atin pa pu? Ala na. Balitan ku pu, dakal kanu lechon babi ampong baka. E? Sabi ku pu, nandin king kumbento, atin pa, ngaku. Ay, ala na, amu, ngana. So, maragul pung kapasalamatan, ne, ing kekatamung depatan uli ning lugud ning Dios. At ing kekatamung parokya, pasalamat ya naman pu karing balang metung kekatamu, king kekayung suporta, lalung-lalu na kareta pung kekatamung meging programa king kekatamung milabas a kapiestan. Ikit ku pu king Facebook, ne, itang raffle, ampo pang bingo, ne? Kamu ya pu ing kekatamung patio, ne? Keni pu king kekatang parokya. So, dakal pung dakal a salamat karetang sablang ginusal at menantabe. E ku pu balu nung panwalan yu itang kasebian na atin tamu ngan kanung pemulian. Atin tamu ngan kanung pemulian. Aku pu, nung lawan king sarili ku, asabi ku pu na memuli ku karing pengari ku, kang inang at kang tatang. Potang i-assess ke ing sarili ku, lawan ku la lalung-lalu na retang panugali ku, asabi ku dakal a dakal, deti, amana ku la karing kanakung pengari. Memuli ku kang inang at kang tatang. Ikayu pu, potang bengi bayu kayu matudtud, ne? I-assess ye pu ing sarili yu, lalung-lalu na pu retang ugali yu. At lawan yu pu nung kaninu kayu mas memuli. Kang tatang o kang inang, o karing kekatang apu, o karing kekatamung ingkung, ne? Lawan tamu pu nung ninu ing kekatamung pemulian. Sabage, ne? Kaninu tamu pa mu mamuli nung e karening kekatamung pipumpunan? Mamuli tamu wari karing kekatamung siping bale, ne? Ali pu. Dakal a dakal, mamuli tamu karing kekatang pipumpunan. Makanyan ya naman ing amanuan ning Ebanghelyo kaniting Domingo, kaniting kanam nang Domingo ning pamanyubling mebie. Ing Ginu, atin ya namang pemulian. Ing Ginu, atin ya namang pemulian. Lakwas na king pamaglugud, memuli yang memuli king Ibpa na. Memuli yang memuli king Ibpa na. Antimo ing dimdam tamu king Ebanghelyo, ngana ning Ginu, nung makananu na kung liguran ning Ibpa, makanyan da kayu namang liguran. Nung makananu na kung liguran ning Ibpa, makanyan da kayu namang liguran. Karas king pamaglugud, memuli ya ing Ginu king Ibpa na. Karas king pamaglugud, memuli ya ing Ginu king Ibpa na. At iti ya naman ing buri nang pakiapusan tamu. Mikakalugud kayu, antimo nung makananu da kayung liguran. Ngana mu waring Jesus, pakiapusan yu ing lugud ku kekayu. Pakiapusan yu ing lugud ku kekayu. Mamuli kayu kanaku. Ing lugud yu kalupa ne dapat ning kanaku. You will never go wrong. We will never go wrong if we will imitate the Lord. Nung pakiapusan taya mu ing paralan ning pamaglugud ning Ginu, e tamu mipakarok, e tamu mipahamak king bie. Makanyan ya ing mensahe na kekatamu ning Ebanghelyo. Kutang, Makananu na katamu waring liguran ning Ginu? Bakit ing lugud na iyang buri nang maging sukatan tamu? Makananu na katamu waring liguran ning Ginu? Bakit ing lugud na iyang buri nang maging panyukad tamu? Pakibat, ngana nitang metung a abasa ku, when Jesus loved us, He gave His all. When Jesus loved us, He gave His all to the last drop of His blood. Makanyan na katamung sukat liguran ning Ginu. Binye na ngan ing e gana-gana kaya, angga king katataulian ning patak ning daya na. Ala yang tigan para king sarili na. Tea na ngan ing e gana-gana. Bilus na ngan ing e gana-gana. Makanyan ya, kaluguran kung kapatad, ing tune lugud. Makasadya na ngan ibie, makasadya na ngan ibulus, makasadya na ngan itaya ing e gana-gana para king taung kaluguran na. Ing kayi pu, atin tamung taung damdaman, ngara, potang lulugud ka, dapat e mu ngan babie ing e gana-gana. Dapat mitagan ka para king sarili mu. Ban e ka makayang manasakit nung mikawani kayu. Aliwa pu ita ing tune lugud. Potang ing metung a tau tutu yang lulugud, talagang ibie na ngan, gawan na ngan, bulus na ngan, taya na ngan ing e gana-gana. At nung ing lugud ning Dios, iyang sukatan tamu, iyang pakiapusan tamu, makanyan ing sukat tamung daptan. Kailangan ing ibie tamu ngan, ibulus tamu ngan, itaya tamu ngan ing e gana-gana para king metung a taung kaluguran tamu. E ta na pu pakalaut-laut pa. Ing kekatamung patron, i Santa Monica, makanyan ing sukat nang depatan. Binie na ngan, tea na ngan, bilus na ngan ing e gana-ganang lugud na, lalung-lalu na king kayang pamilya, king kayang pakamalan a anak, ala yang tigan para king sarili na, at ikit ta naman ing meging bunga ning lugud, a nung nukarin babie na ngan ing e gana-gana. Iti ya naman ing panagkat ning Ginu kekatamu. King pamaglugud tamu karing kapatad tamu, we must give our all. We have to give everything up to the last drop of our blood. But we have to concretize this. We have to concretize this. Nanu ya pu ing buri nang sabian potang sinabi tamung, we must give our all? Ing buri nang sabian, we must give our time, our precious time. Potang tutu meng kaluguran ing metung a tau, dapat atin kang panaun, atin kang oras para kaya. E ku pu maniwala karetang sasabing kaluguran de ing metung a tau, dapot ala lang panaun king taung karelang kaluguran. Ali, nung tutu meng kaluguran ing metung a tau, dapat panaunan me, dinan meng oras. E makanyan. Kanino umiikot ang iyong oras? Akit tamu pu ken nung ninu ring kaluguran tamu. Detang didinan tang panaun. Yung mga pinaglalaanan natin ng oras, ng panahon, ito yung mga taong mahal natin. Halimbawa, ding pengari, nukarin ya dudurut ing oras da ring pengari? King bale. Nanung gagawan da king bale? King obrang bale. Maglutu, mamipi, maglinis, et cetera, et cetera. Ninu ring karelang paglutu, ninu ring karelang paglinis? Ding karelang anak, ding karelang asawa. Gugugulan ding karelang panaun, ding karelang oras king anti kaniting bage. Makanyan ya ing lugud. Potang atin tang panaun, potang atin tamung oras king balang metung. At makanyan ya pu, kaluguran kung kapatad, ing Apung Ginu kekatamu. Uling kaluguran na katamu, parati yang ating oras kekatamu. Parati yang makasadyang makiramdam kekatamu. Parati yang makasadyang sumaup kekatamu. Kadua, what is the meaning of we must give our all? It means we are always ready to understand the person whom we love. E pu sapat ing oras, kailangan malawak pu ing kekatamung pangunawa, ing kekatamung pasensya, ing kekatamung pamanintindi karing taung kaluguran tamu. Understanding. Dapat aintindian tayang parati ing balang metung. Magkamali tamu, maina tamu, marupuk tamu. There is always a tendency for us to commit mistake. Potang migkamali ing metung a tau, nanu ing solusyun? Intindian me. Panupaya me. Aliwa itang ditak a pamagkamali kawani, ne? Ding aliwa ditak a pamagkamali makipagkawani la. Mikawani tana. Aliwa pu ita ing solusyun. Potang ing metung a tau migkamali ya, mikasala ya, panupaya me, intindian me. At makanyan ya ing Apung Ginu kekatamu. Potang magkamali tamu, potang mikakasala tamu, parati yang makasadyang mintindi kekatamu. Aintindian na katamung parati. At makanyan mu naman ing buri na kekatamu. Intindian ta lang parati ding balang metung. Agyang pang datang tamu ketang puntung masakit neng pakiintindian at panupaya ing metung a tau. Uling karin ya mas lalung masusubuk ing lugud tamu. Potang pakiintindian taya at panupaya taya ing metung a taung masakit intindian, ing metung a taung masakit panupaya. Potang sabian tamung kaluguran taya ing metung a tau, e pu malagwa ita. Masakit ya pung gawan ita. Uling neng kai potang ing pisasabian lugud, daratang tamu ketang sitwasyun ning balang metung masakit neng intindian. Ing metung masakit neng panupaya. Alimbawa, king pamilya, ding miasawa, kailangan parati yung panikwanan ing intindian yeng parati ing balang metung. Uling ining taung pekasalan mu, ining taung liguran mu, e ya perpektu. There is no such a perfect husband. There is no such a perfect wife, because there is no such a perfect relationship. Alang perpektung tau. Kaya pin nung e taya intindian at panupaya ing balang metung, alang malyari kekatamu angga mu king mikawani tamu. Sabi ku pin pu, atin panaun at pamikatagun ing masakit neng intindian ing balang metung kekatamu. Agyang pang karing kekatang pengari. Ding pengari tamu potang metua na la, masakit na lang intindian. Lalung-lalu na potang masakit la. Potang e na la makapanyalita. Potang ing karelang papakit ya pin itang body language na mu. Potang mangapatakla na la karing salol da, potang mangapali na la. Neng kai daratang tamu ketang pamikatagun a magkasakit tamu karela. E ta na la aintindian. Keni ya masusubuk ing tune lugud. I Santa Monica ing kekatamung patulunan, milyari mu naman kaya yan. King bie na masakit na nang pakiintindian ing daraptan na ning anak na, ing mangapalyari king anak na, kang San Agustin. Dapot sidsad ne. Agyang masakit, agyang mabayat, sidsad ne. Anggana king mekomberti ya ing anak na. Uli ning kayang pamanintindi at kapanupayan. Intindian taya, panupaya taya ing metung a taung kaluguran tamu. Katlu at katataulian, e sapat ing oras, e sapat ing pamanintindi, kailangan ing parati tamu sanang makasadiang mamatawad. O ini pu ing metung a sukatan ning tune lugud. Nung makananu tamung makasadiang mamatawad. Potang ing metung kekatamu migkamali ya, potang ing metung kekatamu mewala ya. Sabi ku pin pu nandin, magkamali tamu ngan, mikakasala tamu ngan. Nanu pu ing dapat tang gawan potang atin migkamali at mikasala? Kailangan parati tamung makasadiang mamatawad. At king kanaku pung palage, o ini pu ing pekamasakit dili, ing patawaran me ing metung a taung sinira king pamitangwanan yu, king lugud yu. At patawaran me ing metung a taung e naman manyawad tawad. Among makananu ke pung patawaran, e ne man manyawad tawad, besides, e na naman aminan na migkamali ya, e na naman aminan na mikasala ya. Pasibayu pu, keni ya masusubuk ing tune lugud. It is very easy for us to love those who are lovable. Malagwa ta lang luguran detang taung kalugud-lugud. Dapot e naman e gana-ganang tau makanyan. Not all people are lovable. Atin taung masakit luguran. Atin taung mabayat luguran. At iyan pu akakit tamu king pamilya. Nanu ing gawan tamu potang ing metung a tau masakit yang luguran, mabayat yang luguran, yugse me ya? Nung ing anak mu mabayat yang luguran, yugse me? Uling e mu ne asadsad. Ninu ing manyadsad king anak mu? Nung ika mismung ima na, nung ika mismung tata na, e me agyung isadsad. Kapatawaran, pamananggap, pamanintindi, ing kailangan, ing solusyon. Karetang taung masakit luguran. Makanyan ya naman ing Apung Ginu kekatamu, itamu masakit tang luguran. Pilan beses tamung mikakasala king patingapun, makatapilan beses tayang pagpalit ing Apung Ginu, pagtaksilan ing Apung Ginu. Makatapilan beses tamung mangakung magbayu tamu dapot alang patugut misasakab tamu. Dapot ing mayap a balita, atin Apung Ginung parating makasadiang mamatawad kekatamu. Nung atin pung unli text, nung atin pung unli call, nung atin pung unli pares, unli rice, unli soft drinks, mas atin unli forgiveness. Ing pamamatawad ning Apung Ginu, unlimited ya. Ala yang sukatan. Ala yang angganan. E ya sumawang mamatawad kekatamu, uling kaluguran na katamu. Agyang pilang beses tamung magkamali, misakab at mikasala, parati yang makasadiang mamatawad, uling tutung kaluguran na katamu. At makanyan ya ing pangumbira na karing balang metung kekatamu, itamung anak na. Parati tamu naman sanang makasadiang mamatawad, lalung-lalu na karetang taung mikasala kekatamu at karetang taung masakit luguran. Let us imitate him. Let us try our best to give our all up to the last drop of our blood. Amen. Talakad tamu pu at pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku karin magbalik ya naman keti, ban mu kung karin mabie ampon yang pamasanap ning santo, ing pangapatawad da ring kasalanan, ing pangasubli dang mibie mete, ing bie alang angga. Ngening i Jesus, kaluguran taya, ayabilin tala keya ring sablang pakamalan tamu king bie, at ing pamangailangan ding anggang sukat tang abalung luguran. Lalung-lalu na ring taung kekatang pakamalan. Nga tamung manalangin, Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung mikalugud, pamikaluguran at tiwala king komunidad ning kekang Iglesia, pilatan ding keyang pamuntuk at talasalpantaya, aduan mi keka, O Ginu. Ginung Jesus, bustan mung mikalugud at pamikaluguran, busal ding sablang balayan at iglesyang mamangkin king ika ing Ginu ra't pastul. Maging tune la sanang metung keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Jesus, bustan mung ing lugud at pamikaluguran mag-ari karing anggang komunidad ming relihiyosu, ban maging mayap lang talapatutu king lugud mu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Jesus, bustan mung ing lugud at pamikaluguran mag-ari karing anggang pamilyang Kristiano, ban ding pengari at anak maging mabie lang lelangan, anung kenu ing pamakiintindi at lugud lumabung king kekaming yatu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung mikalugud at pamikaluguran busal mi, a mibuklat karing kekaming mata, gamat at pusu, karing pamangailangan at katauan da ring masakit at ding malungkut, ding kalulu at ding biktima ning keyalan katuliran. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Bustan mung mikalugud at pamikaluguran karing anggang komunidad ming Kristiano, ban ding tau ayabud dang salpantaya keka, potang akit da nung makananu mi yang kaluguran ing metung at metung. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Jesus, kekaming kakaluguran, ipaintulut mung manatili kaming parati king lugud mu, ban kalupa mu, luguran mi ya ing balang metung. Ibie mi ing kekaming panaun, oras, pamanintindi at migit king sabla, kapatawaran karing mikasala kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu kapatad, manding kaku at kekayung daun, matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. O Ibpa, tanggapan mu sa reting kekaming panalangin at ain, gawan mu keng karapat-dapat karing kekang sakramento ning lugud, kapamilatan ning pamagkalub mung kapatawaran kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu, iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pangasubling mebie. Inyang i Kristo miging sakripisyu Paskual mi ya, kabang yampang ne ing keyang katawan king krus, ing keyang ganap a sakripisyu meging katuparan de ring sabla, kabang daraun ne ing keyang sarili karing kekang gamat, para king kekaming kaligtasan. Pepakit na ing keyang sarili bilang ing pari, ing altar, at ing kordero ning sakripisyu. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya, makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, a kekaming Papa, i Florentino, a kekaming Arsobispo, i Pasiano, ing kekaming Arsobispo Emerito, ring kekaming kapatad a relihiyoso at relihiyosa, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, a keyang pakamalan a esposo, ring apostol at ding sablang santo at santa, lalung-lalu na i Santa Monica, a kekaming patulunan a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus tamu ngeni king kekatang Ibpa, ban mas lalu tayang apakiapusan king paralan ning keyang lugud. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ing kekang Iglesia. at pamayapan minpun bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu. Bilang mikakapatad at mikakalugud, ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan, kapayapan. Kaluguran kung kapatad, yu i Kristo a manabilin kekatamung mikakalugud tamu, antimo nung makananu na katamung liguran. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan angga king bie alang angga. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, binalik mu kami king bie, kapamilatan ning pamibangun mu kang Kristo ibat king kamatayan. Pasiknangan mu ke sana, kapamilatan niting sakramento ning kekaming pangakabus. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Balu tamung kaluguran na katamu ning Dios, at pagnasan nang mie busal tamu. Ausan na katang kakaluguran na ding keyang pinili, pakibatan tamu ing lugud nang alang sukad. Abitasa tamung kaluguran taya ing Dios, at atyu busal tamu, potang kaluguran taya ing balang metung at metung. Mananu na sanang ing Dios dinan na katang sapat a sikanan tupad kaniti, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Ing misa midaun ne, ume kayu at mikakalugud kayu. Aleluya, aleluya.